Интернетка байкау рубрикаһына был юлы йәйҙең хиттарын йыйырға булдым. Башҡорт эстрадаһы яңынан-яңы йырҙар, текә премьералар менән тулланды. Әйҙәгеҙ бергәләп йыр-моңға сумайыҡ. Беренсе премьерабыҙ Аҡйегет Вәлитовтан «Рәхмәт» тип атала. Ул кемгә йәки нимәгә рәхмәтле? Хәҙер йырҙы тыңлағас, белербеҙ. Уланға һау сәләмәт, күңелгә минең рәхәт, әйтәһе килә рәхмәт. Янда бар һәр саҡ терәк, миңә тағы ни кәрәк, барыһына ла рәхмәт. Был йыр менән Аҡйегет ағай барыһына ла рәхмәт белдерә. Ысынлап та, рәхмәтле булырға белегеҙ тип бушҡа әйтмәйҙәр, сөнки тик шулай беҙ бәхетле булырбыҙ. Минең уйлауымса бик күңелле, шәп йыр килеп сыҡҡан. Аҡйегет Вәлитовҡа афарин. Артабан киттек. Йәш йырсы, Ҡош йылы балалар конкурсы еңеүсеһе Айҙар Исхаҡов яҙ айында ғына тәүге сольник менән ҡыуандырһа, хәҙер ул беренсе альбомын тәҡдим итте. Ниндәй альбом, уға нисә йыр ингән? Хәҙер ҡарайбыҙ. Альбом был йырҙә тип атала һәм уға 4 йыр ингән. Был йырҙә «Падение», «Кешеләргә», «Ике кәмәләр йылғала». Шуларҙың иң күбе миңә кешеләргә тигән йыры оҡшай. Төрлө популяр йырҙарға каверлар яҙҙырыу ул үҙе бер сәнғәт. Ҡайһы берәүҙәр уларҙы оригинал вариантта башҡарһа, икенселәре бөтөнләй башҡаға әйләндерә. Ә Сабина апай Күчаеваныҡы нисек килеп сыҡҡан икән? Тыңлайыҡ. Каверларҙы Сабина Күчаева текә йырсы Илгиз Гизма Муллағәләмов менән бергә тәҡдим итә. Улар «Кисер», «Уятыр моңом булып кил» һәм башҡа икенсе билдәле йырҙарҙы башҡаралар. Сабина апайға шундай моңло тауышы, ә Илгиз ағайға шәп гитарала уйнауы өсөн ҙур рәхмәт. Уларҙың каверлары барыһын да таң ҡалдырҙы. Интернет селтәрендә уларҙы хатта 42 меңдән ашыу кеше тыңлаған. Башҡорт ҡыҙҙары барыһын да һоҡландыра, һәм тап шуға ла улар тураһында күп йырҙар, легендалар бар. Ә Даян Баймөхәмәтов улар тураһында заманса клип төшөргән. Ҡарайыҡ әле. Әйтәүек ҡыҙҙар, күҙемдә китә алмайым һеҙҙән. Ҡарағыҙ, һеҙ әле миңә, йөрәгем бик яна. Был клип ысынлап та заманса төшөрөлгән. Унда башҡорт кейемдәрендә лә һәм шул уҡ ваҡытта көндәлек кейем кейгән башҡорт ҡыҙҙары ла бар. Минеңсә, Даян ағай Баймөхәмәтов уларҙы төрлө яҡтан күрһәтергә теләгән. Бына шулай, дуҫтар, көҙ айында ла артистарыбыҙ яңынан-яңы йырҙар, текә премьералар менән ҡыуандырҙар тигән өмөттә ҡалабыҙ. Уларға ижади уңыштар. Анастасия Григорьева, Нурислам Хайриев, Тау-Тау хәбәр өсөн.